Bonjour tout le monde. Bonjour le monde entier. Atsika niany iova filamatra hely anomboatsika koragna tsika raha isan'andro baka tsika matetiky mibantoeragna ny resaka politiky fa atsika niany anomboatsika izy resaka zavakanto. Raha zahavagna Madagasikara dia agnisan'ny tanàna pays managna zavakanto be indrindra, donc koa zahako eran'izao tontolo izao. Fa izo matetiky zavakanto tsika io baka maro ny tsy mahay magnavoka hoe ino moa ny atao hoe zavakanto. Zo tsy ny artiste zaraiky ny mpanakanto. Raha koa fa kanto zegny ndre za koa nagnamboatra tasy ty afa kanto zegny, zany hoe efa mpanakanto za satria za magnano raha kanto io baka raha tsara ho atsika. Fa matetika atsika magnano hoe ro artiste reto, ro mpanakanto reto, tandrema ny peintre ny mpanakanto, ny mpangala sary mpanakanto, ny vakodrazana agnisan'ny zavakanto. Amin'ny foko roapolo managnamby samy managna vakodrazana andro amitsika Madagasikara. Ke matetiky zo afangaron'olo. Atsika niany eto ikoragna itondra misimisy kokoa ny mini festival. Zay donc itondrako izy hoe mini festival. Matetiky atsika eto tompony magniry atiny indrindra fa zay diaspora na hoe metisy na hoe ny mpifindramony aty ivelany tsy agnavagna zegny anao baka atsimo baka andrefa baka antignana baka vovony na anao baka ia, anao koa fa niala tanànanao diaspora na anao mpifindramony na anao metisy zanaka amle tany nipitrano. Ino volagnako izy hoe mini festival. Ivolagnako izy mini festival satria nandesiny ampanongegna ataotsika agnabo karaha firenena hafa na pays sasany manandratra avo ny mpihira amindreo, ny mpanakanto amindreo. Matetiky zao dignany fanjakana. Kanefa isorako mialoha eto alohan'izay hitantara hely le mini festival volaniko eto, ny vy nahitagna baba reny nahitagna izy ty. Tsy azovy fa i monsieur et madame tonton Lemoine ndraiky tantiny Volagasy, fantatry ny maro hoe zay mahagnara anazy Jeanne. Raha tsika mizaha ataoko hoe faroapolo taogno managnambiny, ataoko hoe telopolo taogno managnambiny, koa tsika niteraka tsaiky magnainy fa nanagna zafy, koa tsika niteraka tsaiky lehilahy fa nanagna vinanto, ireo mivady io azoko dokafagna ary tokony ho za mitidika ministry ny zavakanto za ingay Gaspard Fensou, ro ola roe reto monsieur Lemoine et madame Volagasy na i Jeanne afantaratsika olo tokony mérite amenaro voninahitry amy resaka zavakanto. Satria nagnino atsika koa nizaha tantara, za tsy mivolagna tamin'ny andro ndry Ledama, za tsy mivolagna tamin'ny andro ndry Napoléon, ao ry Jean Laborde, ao ry Raleigh Mongo, ray aman-dreny samby hafa Mojajon, fa izy koa naheza tsika hoe nanandratra avony zavakanto malagasy taty ivelany, indrindra salegy
ary tsy vitany hoe salegy fo fa ro zandry mpanakanto vantobantony fa zokizokiny amy fotoagna zo io na gasy na vavy na antitry na ino dia saiky izy mivady reto no nagnaboaka no nitondra zany mpanakanto malagasy eo amy resaka hira tiako volaigny mitety Europe mitety Onesiany Indien irarigna mba hitety any États-Unis, Australie, Chine, pourquoi pas ho izy ny vazaha magnaratsy mora ikeko fa dia mbeky tsy avy lavitry mandeha mora avy lavitry ke eto mitodiky aminareo mivady fianakaviana zay nanoagna anareo mivady tonton Lemoine, tantine Jeanne na Ivolagasy ny be vitanareo odimbiasy ny taranaka manjafy amare ahezagna hoe zany zavakanto zany ny raha tsara misy aminay Madagasikara. Ny volagno hoe mini festival le raha nagnino antony 4e édition tsika zao ko tsaiky nateraky izy fa 4 ans tsaiky koa 4 ans fa maro raha heny ary fa maro raha volaigny na de mbola 4 ans izy fa nandaty étape maro na avy amy 4e édition zegny ino le mini festival ni Paris in Love eto nakafa ataoko bala alohaloha amy taogno avy 2027 atsika nikalaza 5e anniversaire ny Paris in Love zany hoe tsy midika ratsy ny 4e édition 3e édition 2e édition 1e édition fa tsaiky koa na 5 ans zegny feu d'artifice fa niany atsika 2026 atsika ankalaza ny 4e édition ny Paris in Love dia ny mini festival atsika agnisan'ny mba mahazo tombony aty ivelany ny fisiany Paris in Love satria nahoana matetika atsika marigny fo eto amy Facebook tantaragna nefa olo fanody anao vohavy somaroho festivaliny Kabiry festivaliny Lavany festivaliny Letchi ny sisa tsy voatanisy fa atsika aty ivelany agnisany mba managna koa ary nahazo tombony koa atsika amity mini festival Paris in Love ty 4e édition ozy aminareo atsika fa miditsindro 5e édition agnatin'ity hoe nagnino moa natao Paris in Love nagnino moa zo natao à Paris mba tsy ampimomony agny atsika jiaby mba tsy agnamezagna tsignino magnano aloha natao hoe Paris capitale mini festival ny Paris in Love fotony nagnino io centre atsika jiaby na baka Belgique anao na baka Allemagne anao na baka Suisse anao na baka Italie anao na baka États-Unis anao na baka pôle nord tsy haiko amindry Mosquito agny anao paritsika midola paritsika misoma paritsika mitotoribiky paritsika mantotobe mety volagna nareo zoko be kaiza amin'ny province karakora ry avako aby atsika kaza mifamatra atsika amy province tegna mahazo maro ko fa manomboky ety jusqu'à midriky hiver atsika teo farany teo ta Bordeaux igny ta Marseille ta Lille ta etsika amy province ke tsy nandesy ny mamatsika ndraiky babatsika Lemoine ndraiky Volagasy mitotoribiky ko mbola ta Europe fo
za tsy volagna le zokizokiny taloha agnisan'ny tondra ry Jibery nitondra ry Dana regny ry Bilo nitondra ry Dainrotsaka regny sy ny sisa tsy voatanisa ny vitan'izy mivady reto sy ny fianakaviagna manao agnaro ary namagna tsy niala ro tsy nagnary ro baba ro io reny ro io isoragna ro mba nanandratra avony zavakanto tsika baka amy sisiny ro tsy nagnavaka ro tsy nangalaka ahazy de gofo ndesiny andafy agny non atsika koa mizaha 4e édition Paris in Love ty tsisy tsy artiste magneragna Madagasikara agnatin'ny foko roapolo managnamby agnatin'ny ty za tsy volagna nintsaoroko eko eto ory Anisety ory azovy koa mazalaigny ry César ory azovy koa izy ty maromaro ro agny volaniko aminaro tsy ho voatanisako eto ro baka amin'ny Andoharaniny ambanja agny azovy Barbony Lengo maro tsy voatanisa dinianaro eritrereto aminaro apitra fagnontaniagna amitsika hoe za koa ivolagna folo managnamby ny artiste andisoma amy 4e édition za matoky fa koa matanjaka fanohanatsika roa mivady sy ny fianakaviagna ary ny zavakanto malagasy 5e édition mety ho 3 artiste ho avy arakaraka fanohanatsika nitsika ny afatoanatsika nitsika tatsotsika ankilabao 4e édition Paris in Love atao à Paris dans le 91 zany hoe amin'igny fatra Essonne igny indrindra fa agny Grigny zay mahay Paris mahay zegny ary zay mahay carteny France mizamy Google aema Paris in Love amty dia agny Essonne dans le 91 350 000 Essonne Grigny agny nanaovagna Paris in Love aboaka ataoko eto adresse noté stylo 15 rue Ferdinand de Lesseps 15 rue Ferdinand de Lesseps 91 350 Essonne Grigny misy karazany telo vidim-pidirana anao koa mividy billet manomboky ny agny nanomboky ny moaly baka le 16 par téléphone na par message anao ivanga-be anao simple fa izy io tsisy raha tsy vitany teknolojia 0753 71 0753 71 0450 na 0783 92 0783 92 83 magnindro hoe 05 ampodiko ro hoe 0753 71 0450 0783 91 83 05 zany hoe anao koa mividy billet par téléphone aroe io du 16 au 23 janvier anao mahazo réduction prix d'entrée non 30 €. Telopolo fo tsy lafo telopolo na madiny ro jesosy igny vidiranao am Paris in Love koa anao mivanga pary téléphone anao koa magnano réservation anao de maintenant na anao mivanga manomboko le 24 janvier jusqu'à le film zatra au avant de 24 janvier jusqu'à 13 février prix azonao amizegny 40 €. Fa anao ndray koa ivanga sur place
Mbola za hidika any za vao mivanga biko fa tsao very. Non, par téléphone bienao tsy very. Parce que noté noir sur blanc. Ary valigna aminao hoe ok, agny aminao ny baolina. 50 € anao koa hidriky sur place. Azaveko ndraiky edy. Nanomboky nomoaly 16 janvier jusqu'à 23 janvier. 30 € prix d'entrée. Par téléphone 07 53 71 04 50. Avec 07 83 92 83 05. Manomboky 24 janvier jusqu'à 13 la veille de l'ambiance, février, 40 €. Sur place, anao dia 50 €. Mini festival era managna thème atsika amin'io. Ro 1 2 3 édition nandalo to misy thème fotsika. Am tongo tetsika thème tsika tsotra, simple. Matoatsika andi soma, andi tsotsobe, andi dola, andi ribiky. Tsy tombokondre. O tsy moringe. Tsy andeha ngalatra vadin'olo e. Tsy andeha ady vadin'olo e. O tsisy vadiny 15 millions. Vady andesinao 50 €. Donc anareo roe mivady 100 € nefa io malo. Tsy andeha nantombokondry diagna hoe andi dola, andi ribiky, andi soma. Le thème nalegna de ny hoe ny fifankatiavagna. Ary zegny nagnanaovagna izy 14 février. Zahay tsy nangala 7 février, zahay tsy nangala 22 février, fa zahay nangala 14 février. Fifankatiavagna. Atsika jiaby mefa fetiny 14 février zegny nalaitsika taka tamin'ny européen ny hoe fetiny mpifankatia. Zegny navianay nagnano thème hoe fifankatiavagna. Atsika andi fankatia, andi retagnana, andi fankahazo, andi fampitokiky tronc de dents, les lèvres jusqu'au fond de les oreilles. Fa tsy andeha nantombokondry, tsy andeha nan règlement de compte. Nakafambarako sandra. Anao koa agnatin'ny eritreritrinao, jerinao, motrika andeha nganjegny anao fampitrahatra agny. Fotony vizily ro tsy tokiky aminao. Aboko vizily ro tsisika hoe pardon, azafady, excuse me, please me. Non, anao koa fa nagnano mason toko anao dehors. Ary anao dehors oui. Anao fa affiché-né. Nino amizay zegny, Baly, Somme, province mandalo, anao fa enefa anao mafia, anao Djilamboto, Djolambavy, tsy meme ribiky, tsy meme soma, tsy meme dola. Anao fa tsy mitriky nda ino Baly mandalo. Fotony affiché-né anao. Ke anao koa andeha miparisy ny lova. Tombokondrinao tovagny am terrain agny. Fa tsy agnatin'ny soma. Anao koa andeha na règlement de compte, ndao amy la banque. Agny anao amy règlement compte-nao fa tsy amy soma. Olo havy andi soma. Matoro mitondra vadindreo, la famille-ndreo, mamandreo, dadindreo, zanakandreo, zafindreo, ro andi dola, andi ribiky, andi salegy, fa tsy andeha nantombokondry. Nakafambarako e. Nazava zegny, tsindro iny telo mipody zegny. Ny thème volanko aminareo fifankatiava. Anao ndraiky olo tsisy vady, anao mety mizaha vady avy eo, mety misy viavy eo tsisy vady, mety misy lehilahy eo célibataire, tsy haiko na céligitare. O anao magnano pesa la lune nao, mahazo anao toja Arahaba Salimina. Mangala tsara ny maro e ozy Ankarabe, fa ratsy ny mangala vadin'olo. Ampodiko ozy Ankara, tsara ny maro, fa ratsy ny mangala vadin'olo. Ke anao koa tsisy na avy eo mitadiava am respect. Atsika mba mianara raha tsara, soa fianatra. Atsika koa na avy eo, nde memo hitanao fa fivadiany io ino anareo mpikamarady nino, aja vadin'olo.
anao koa angala tsinjaka vadiny zalahy io mangatamy vadiny anao fa tsy aminazy. Zafady koa zao ke tsinjaka hely koa zany ndraiky madaminao. Magnamezy moa salimina, tsy magnamezy moa salimana. Ifandaminan-draha raha jiaby zegny. Fotony raha matetiky misy ambaly baka raha zay. Havy, aloko tsika tsinjaka mamany. Ty matoetragn'ino, atsika fa niboaka, masotsika fa nibiegna, sofintsika fa maregny, vavatsika fa madio, aza lotovigny. Temy fifankatiava. Amindro artiste navy eto reo koa, ro io tsy andi tatatata, jusque maraindray. Fa ro io misy promotion miagna ro io. Misy surprise miagna ro artiste aby reo. Izy volaniko aminareo hoe mini festival. Paris in Love 4e édition 14 février 2026. Mazava donc zegny. Misy promotion za. Ary le raha koa mety volagna anareo hoe izy ty masalegy fo. Non. Festival avao. Di festival zegny. Aloha donc tsotsotraiko le raha hoe benahogno jiaby eo. Mitady zoky anao misy eo, mitady salegy anao misy eo, mitady slow anao misy eo, mitady rap anao misy eo. Toute la musique du monde agnatinao le kainy vazaha hoe variété agnarany. Izy koa raha fa variété zay jiaby hitanao ao. Ny DJ azo hantoko fa mipetraka amin'ny plasiny. Ny sakafo tsy volagny, ny boisson baka agogo fa vola miala. Ohatsy isy hoe boisson bojo. Ohatsy isy hoe ke andeha midokany vory za ame limonade koa bako za magnefa mare. Non. Tromba teta ao hoe vola mposo miboaka. Fotony zay heny karakara zo nagnano zo koa ndeha nanotrosa amy tragno io zay tsy nameny tompo tragno. Mbo nataony karamanja tarina ro andra manitsy jiaby io. Atsika mba meza mifankatiava, mba meza mifanohana. Ro zandritsika artiste reto même ro zandriny vo misondro. Fa maro nandesigny teo taloha volaniko nandesigny niboaka. Tsy hoe ro tsy mahay miboaka, tsy hoe ro tsy mahay mandeha. Fa biby koa tsisy lohany tsy afaka mety. Ry dain regny, ry gibe regny mandria-piadanagna zokla, ry bilo regny, ry maro tsy voatanisa, ry damama regny, ry stefanisy ny forongon regny. Ry dady lovre, mama lovre, angovavy lovre, zama lovre regny. Isorako ro mivady. Lemoine, tonton Lemoine, vola gasy tanteny Jeanne, navita nanandratra afa misy telopolo taogno magnano hoe nanao vandroasandro io. Ny artiste maro niboaka. Agnisan'izay Zandroawa. Ny volavolaindro mivady Zandroawa. Folo tsao tambotogno ny volavolainy. Rango izy mangina zaza amen. Zisaky izy nanagna ambinanto nanagna anjafy. Isorako ro mivady nagnano be tamy Wawa. Ary isorako koa nao Zandroawa nagnano be taminay vahoaka ty ivelany. Tsy nataonao fampanginan-draza. Wawa koa tsy navy andafy zegny karaha tsy nandeha nirebika antegna, karaha tsy nandeha nidola antegna, karaha tsy nandeha totrobe antegna. Fa izy ndraiky za tsy volagna Wawa edy amin'ny 4e édition fa za magnazava parcours lalagna nandalovandro mivady. Ke zegny aveko mitodiky amin'ny ministère ny zavakanto mba zahava, mba tsinjova tandrignesa hoe ny vitany tsara nataon'olo. Matetiky baka io karaha ataotsika mizalaboly hoe ny attaquant fo mahazo ballon d'or. Maro olo menimeny le 11 sur terrain na ino araiky fo mahazo ballon d'or. Na ino tsy mahazo ny demi, na ino tsy mahazo ny défense,
magnitsy mahazo ny gardien de but or ro raiky amby folo ro milomegna ambony terrain. Donc karaha zegny koa reto mpanakanto zay nandesindreo teto mifandimby maro raha mahazo ro mivady io, on volagna tsara, on volagna raty, ary on malegny, ary on vakiady amindreo mivady fa ro tsy miondriky, ro tsy nandady, tsy nikolefaka fa ro nijanga nijoro nagnano mpamarina. Ke eto atsika jiaby azadia Somaro 2026 Somaro 2026 mbo azontsika io ny daty, mbo regnitsika io koa ny fandehana. Agnisany mpanoagna ary miaradia amy Somaro miaraka amy Zandry Wawa i Lemoine sy Volagasy. Vina hitana ty Somaro ty koa ro. Izy volanko aminareo zegny tsaiky antragno Wawa amindreo mivady. Koa ro niteraka telo fa efatra zanakandreo Wawa, koa ro niteraka roe fa telo ny zanakandreo Wawa. Zoky be ndreo jiaby fa be fa ary elatra fa nitily fa maleo tegna. Fa eto reto Zandry reto ho andesigny atao amle fomba mety hitondragna agnaboagna ro. Folotro tampotogno za efa to nefa maro nagnaratsy, maro nalegny, zobaka raha koa tsara tsy alany angafony. Magnano raha tsara no voavola, magnano raha ratsy anao voavola, fa ro mivady ro tsy miondriky, maro volagna mahazo ro fa ro tsy kivy nandesindreo hoe tsara ny kanto, tsara ny maha malagasy ny malagasy. Ary okatsika jiaby mba anogna zegny mini festival 4e édition Paris in Love 14 février à Esson Grigny 91 350 15 rue Ferdinand Lesseps. 14 février anaro amin'io mety ndray agnatin'ny baly ao anao mangataka main ndesinao le boîte elmen igny chérie, est-ce que tu veux m'épouser ou anao agnatin'ny raha jiaby le fôtiny fifankatiavagna raha ty o tsisy tombokondry nakafambarako. Za fa nagname conseil ro vigile ro ko fa hitanareo tsy nazava sambora bois kaia za miza sora anazy anao zo fulany afficheko anao ndray niny baly gasy andafeto anao fa tsy midriky eto, tsy menasy naka fa za te raha tsara, za tiako gasy vahoaka misoma tsara fa tsy andeha soma tombokondry. Deja olo fa kajo amin'ny fiaignana mbola andirobatonao anao za raiky andavagna baly anao raha vagniko edy, za tsy mitoky. Ke zegny izy riavako aby ho ampitaitsika matetiky eto fo raha jiaby zegny ke navy amitsika agny afa sorata agnatin'ny calendrier diarinao agendanao amy telefonao hoe ababane atsika amty mandeha kalaza 14 février tsika tsika andeha Paris in Love 14 février à Paris. Zegny izy riavako aby itriky amkoragna mahazatra amizay atsika fotony misy raha tsy ampely. Matetiky baka atsika magnano raha misy mpanakana, za tsy mitsitsy volagna Paris in Love malala, za tsy mitsitsy volagna. Matetiky baka raha koa misy concurrence aratsina, za tsy mitsitsy, za tsy mivolagna olo jiaby fa misy amindreo ratsotsiky malama volo ro tsy tia atsika amy sisiny misoma amy dola amy totorebiky fa atsika zegny nangalako irany dana ty hoe malagasy toka, tsisy malagasy chinois, tsisy malagasy vazaha, malagasy jo mboty rakoto rabe naoda rakemba sy ny sisa tsy voatanisa eto. Iala le jery ratsy indrindra raha io boka misy aminareo organisateur samby organisateur, iala le jery ratsy fa tsy manjary
ino manavy RNS zao vaky aroy tsy fitoko ihany kevitry fitiavan-tegna ndry sasany fitiavam-bola ndry sasany ke oka zalahy anao koa magnano ataovany ino olo ty koa magnano ndro koa ambila koa ro magnano ndro za tsy doka ro fa za tsy nikirina regny ro ke hoe ny saboty filany na le fa io olo fo ny saboty raha ataondro kanefa ndraiky ro tsy folaka filany ro io tsy vaky atreky mbola mipodiky eto isorako anareo mivady sy ny fiankaviagna sy ny namagna magnampy miaraka amty Paris sy ny love 4e édition à Paris anty de isorako koa ny mpagnentana ny DJ nareo artiste maro tsy voatanisa eto volanko aminareo ry César ry Anisety azovy ty ry Kesy etc o vaza avy amle koragna amizetsika ny raha mandalo a Madagasikara mafanafana amin'ny fotoagna zio mafanafana toetra raha io baka tsara tsy nafana depuis 60 atsika fanafana ny any 2026 mbola mafana ino mampafana zo irotsy maty mbola voankibo reto ry sasany magnadio tegna nefany alohan'ro navy tamy place io manandeha alohan'ny koragnatsika politique générale zegny alohantsika atsika itety faritry atsika amin'ny faritra amin'le région Diana igny raha région Diana ndraiky Savao za aminareo manan-karena tsy tokony ho karaha io faritry ne province ne Diego fa no nietraketraka politiky nanjary natao ankilabo zay asa donc hoe maro bogosy loatra lila aminay agny asa hoe misy ampela métis maro loatra amin'ny agny ka hoe aleo ro potegny na hoe le fanagnanay arena asa le hoe zay mampihina zao tontolo zao lavany tsy haiko atsika jiaby samy mandiniky manan-karena zay ndranomasina manan-karena koa zay antety faritry province ny Diego Suarez na Antserana na Sava na Diana fa ny anty atsika ikoragna faritry Diana amin'ny fotoagna zao baka mandeha niady vatro karaha nanjary karaha amin'ny friperie amin'ny bazary baka atsika ty le agnapitragna chef de région ny Diana nin'olo jiaby fa mipetraka ninay mbola olaola maro anareo magnontany za hoe zoko be mba ino mahevitrinao amin'ny chef de région naka fanambariko farango ela za boko nainginy za mizana rofo zio amizay ro jiaby nipody amy raha volaniko za tsy mpaminany za koa mpaminany za nampagnarivo egninaka fa matoa za mbola miaraka aminareo vahoaka za tsy mpaminany matetika baka mpaminany magnano mpagnarivo egndro nefa ndro boko masantoko wa ialako tsigny ho an'izay magnano izy ny raha misy fa ela za nivolagna tamy 2025 hoe za koa magnapetraky olo amy place za mizaha compétence fa za tsy mizaha couleur ny atoko za tsy me zanakanjovy izy na zafinjovy izy fa za mizaha compétence ke atsika province Diego région Diana mampitokiky maro loatra cinéma tona ro mivolezana ro ndraiky cinéma fa hela ndravagnandritsy fa hela tsy misy andambara korbany farebaka mbola ino koa cinéma tadiavinaro ny tiako volagniny karaha ty maro baka proposition mandeha anareo mangala hevitrinaka aboakako anareo hevitrinaka asa mety aminareo koa hevitrinaka amin'ny chef de région za koa zoky be ny tany anareo tsotra simple raha ataoko za koa fanjakana
heureusement za fanjakagna ny aignanaka fa za tsy fanganjakagna amy vahoaka ke andidy anapaka amy ratsinaka fa hevitrinaka olo telo reniko hitako tadiavinareo andipetraka amy sezy araiky akory mataondro ty ro fitombenagna ty lipetraka sezy araiky tsy maintsy araiky amindro o zandry professeur Rasta igny adignako agnaranazy io zokila ray amandreny Solofreny professeur ary io zandrila asidila anadainy ho an'izay viavy rahalahy ho atsika lehilahy Sylvain ke za koa fanjakana hevitrinaka za zoky be zafy ny diana taranaka ny Diego zanaka amy Balio be ro telo ameza plasy mba tsy aviany maly tsy aviany hady iny plasy ny tolona aroe lahy dia professeur Rasolofreny ndraiky professeur Rasta nagnino moa koa roe igny ambelatsika o directeur ndraiky adjoint directeur université fotony roe sans professeur baka mba zanaka atsika baka Diego baka amy diana ndraiky sava hitondra université tsika io fa tsy olo baka agny kotsôtsora bimape agny za koa anotanenareo hevitrinaka zegny roe la mianaka igny ray amandreny professeur Rasolofreny ndraiky zandrila Rasta professeur ameza place ro mikura ameza ro hitondra cura ny Diego adosoa o ro masontoko tsisy raha lagna ro amy cura o io zokila ray amandreny professeur Rasolofreny ataova recteur ny université adjoint azy zandrila Rasta simple comme bonjour Sylvain ataotsika chef de région nefa mal hevitrinaka tadiavinareo izy ambarako zegny baka atsika tsy ady atsika zay raha ataotsika atsika fa zatra toetry ratsy indrindra atsika varatra agny tsary tsy misy tombokondry malo fagnasasaha fagnino non iala igny iala rony professeur araiky ty compétence nanagnany ameza ro université ndesindreo amy raha la mianaka mba zanaka Diego zafy ny taranaka ny Diego mitondra université tsika fa koa olo hafa nde pitraka atsika io ro tsy adozoany zanaka atsika mianatra amy cura mavandy ande mino poso ande pijaly zanaka atsika mianatra ke koa hevitrinaka nangatainareo nagnotanenareo resaka chef de région diana apitra io Sylvain professeur Solofreny mitondra cure adjoint azy zandrila Rasta nefa malo e batakarata aza siagna malo eky ke mitodika aminareo fanjakagna za aza ampiadivinareo eky zay he solution izy namiako zegny ambla zay sambyzay tondra tanànane karaha zegny koa amin'ny secret ambla mba olo nianatra taminay atao zay eny misy manampahaizagna resaka navaly ataova zegny koa directeur secretnay io fa zay fa kajo olo baka kotrotrora bimape agny ande petraka anareo eo mameno pôso fagnovagna zegny e tsisy agnabony zegny donc ataoko fa samby mandinika atsika agny hoe karakory tsara be volagna ny zoky be igny mety sa tsy mety afa haiko ty io izy ty anjambany i mahavana samboram-bangony ro ke igny le resaka chef de région
Manakaregna amin'ny faritra Diana, manakaregna amin'ny faritra Sava. Manakaregna antsika Diana na resaka tourisme, na resaka andranomasiny, na resaka antety. Eto zay ikoragna roe niany mifanesy mikasiky be mazava ny Sambrano. Zay baka zatra zo be mazava ny Sambrano fotony io tanànanay. Napalahelo fo zany moaligny ka indreo baka Marsely, aza lazoko be, olo baka mitsikady feky nandeha nangaditra kakao tamindreo tagny, tameva tanàna Tandoarano tagny, o zalahabo ko, zahay Marsely zay tsy mangaditra kakao e. Fa misy fotoany mosary avanay regny donc nandeha nangalatra kakazo misy n'olo tagny, meva tanànany Andoharanony be mazava ny Sambrano. Engany tsy ho isy zegny, tsisy olo tsy diso, fa izy koa izy diso anarigny ahitsy amboarigny, ataovy amin'ny place tokony pitrahana izy. Tsy agny tiako koragnina, fa raha tiako volagny eto. Tsaroako tamy fotoagnandro ny zaho mbola niasa tambanja tamy kliniky to, niarahanay jiaby ndry ray aman-dreny Mandigny Raymond nanangana ny fiarovagna tontolo iainana amy be mazava ny Sambrano. Ary tamizegny nahatsarovako hoe nagnapitragna tamy plasiny eran'izao tontolo zao niaragna tamin'ny UNESCO, nagnapetraka io Nosiranja io ho tany iarovagna parce que tany agnatodizan'ny tortue de mer, le seul dans le Océan Indien et Mozambique. Nagnapitragna Sakatia tamin'ny Asigny, nagnapitragna Nosimisio tamin'ny Asigny, nagnapitragna Nosy tany hely, Ambarivato, Pasindava sy magnodidiny tsy voatanisako eto niaragna tamin'ny UNESCO, niaragna tamin'ny ANGAP, niaragna tamin'ny ONE. Mbola ry ray aman-dreny Zokla Mandigny Raymond mahay matatara zegny. Ary anisany fokotany nataonay pilote voalohany tamizegny amin'ny Marsely. Avantagenay ta Marsely tamizegny. Amizao moa isorako ny malala tagnana na vita pont aminay Marsely io zay zao fa tsy miambigny rano maiky, tsy miambigny rano ritry, vo hitsaka baka be mazava ny Sambrano mandeha Marsely fa zay fa nazo lalagna isorako. Fa tiny magaga, ty le navy tamy volagna aminakaly zala reto salamandrema tsy haiko lagniny 10 000 androbaka honko aminay Mardoka tsy nikeko igny, la même chose ny raha misy. Ny sasany miezaka mitsabo honko mba iarovagna ny tontolo iainana, ny sasany miezaka handrobaka tsy keko. Za mitsy voalohany tsy magneky. Manapahonko araiky aminay Mardoka volanko, ampitilinko amy sahafa edy. Aezanareo fa Mardoka marigny makoa. Aminareo agny ianareo manapakakazo, aminareo agny ianareo mandro-bata nature, fa tsy aminay Bario be. Vitany nataonareo magnanaova koa nangery amy lamoka, vitany nataonareo miala, nisisaka zarobaty. Ino raha mandalo be mazava ny Sambrano. Mampalahelo atsika mikoragna zio, mampainakinaka atsika mikoragna zio. Eto isorako président Mandigny Raymond nitondra nagnazava ny raha misy andranomasiny amy faritry be mazava ny Sambrano. Aloha tandrignesatsika volagna anazy, mandeha aminareo mpamintagna raha ty, mandeha aminareo mpagnarato raha ty. Tsara ny vola, tsara ny mamelo tegna, tsara ny mitady, fa aza potehigny ny fanagnatsika, aza mandrora mantsilagny avako. Izy koa loko nitanao fa madiniky pitraoaky izy agnazonao tamy file, avotsora izy mandeha hampitombo taranaka. Fa aza falika hoe ramasegna karaha tondrikiry maso, magnarato de tona magnodidigna atsika io, atsika amizay tsisy raha. Niana nareo nefinaritra nandra io, fa mare nareo hinaino.
amarena ro tsy akaraka nino tsy njovany amare anabaviko ninino volagna hoe mahery ny amare ke alohany tandrignesatsika président Mandigny Raymond izy tsy masiaka izy io faran'olo sociable karaza fa maresaka mivolagna io baka problème baka ambaribeo zay tsy may mivolagna mora fotony zay tsy may mitsiko volagna ne ataony amare baka regninao fa zay koa taony mora tsy avy amy sofininao. Président Mandigny Raymond anao mitsy tokony namorolo amasolombabombavakoanao matra ny masitsika sy ny biby agnatiny anao mana fahaizana fidaminao mba ataova raha zay fa anao endrika pesera nivonany ambany tsy mijetera hany fiasany loha anao miankady reserve mitoy amin'ny vahoaka pesera anao fa aza voaliana amin'ny raha hafa zay mitodika anao ary anao mitsy tokony lohalala amizay fa tsy service pesy ronge fonctionnaire mandeha anao tsy olo fonctionnaire fa olo fidiny vahoaka zay société civile volana zay monsieur le député mitoy anao avoria olo concerné hagnanaovantsika raha zay maty ranomasy tsy kakao ndraiky lavanefo raha mbanja ety fa ranomasika magnamia vola be mila hitatsika impact zay tsy tiaka fotoana eo monzy ty fa avoria zay raha tsy ataonao baka mamamosambany monsieur le député azafady fa problème la pêche zay problème tsy kakao ndraiky lavanefo problème eky fa problème la pêche problème la pêcherie du district na Manga voaroboba tsy samy manazay avao koa zany technicien anakireo tsy mahavita raha io concertation zay everitsika hagnariny ity resaka système pêcherie eto amin'ny district na Manga anisan'ny mamaolo andray anao minalaoko badilika bazary any kaiky royal amizay devoiranaka devoiranao devoiran'olo jiaby raha zay tsonao ity amin'ny lavane le kakao sampafiny mbola ny lavane ndraiky volany kakao koa mbola ranomaso tsy magnano tany zay tsika matotsika na chambre froid mampermetera amitsika eto misy antony anefa ino rampiditsika anaty zao ino rampiditsika anaty zao devoiré cahier romera jiaby concerné ino problème misy cahier société civile zay mahetereny koa karano ary fa mahatsiaro marano ny vahoaka zay magnodidiny ranomasy jiaby eto amin'ny vovotratsika efa tsy manjary za hoe ranomasy jiaby amitsika ty manoka motsanga ziska mahevatra anareo mandeha amin'ny kapila inanana mivolezana reo zay afitranakaanareo koa meko atao question mamaga za Mandigny Raymond nateo nanazy fa mila mahay magnaja velon-tegna anao miaditana ataon'olo antety aby koa fa lerana kakao ndraiky kafenany samboly miondrika amin'ny kafenany mitsongononany halitra mandiniky mety isanao tegna ataonareo mihitsy hoe tsy jireny mihitsy lalàna amin'ny featsika fa ataonareo vasa foto enareo pesy baka tsy mampigata pesy renareo misy magnoraty mitambatamba amizay nareo arabo fanakoanareo ona satria anareo tsy magnaja-tegna lagnemeko mivolagna amin'ny telefony ty mahaiza magnaja-tegna nareo ampanarato jiaby amin'ny district na Manga fa anareo tsy hoe magnaja-tegna lera mahazo vola poelapoela mivoleza samboly ratsika zao amandra amin'ny député hoavy mila atao lalàna mampigaty karaha mignatra voly circuler kakao ataonareo madiko migadra dimy taona tagnomaiza zay toko mba haitsika izy anareo libre velon-tegna nareo karaha tsy magnaja rafely metila tsy ajay lera ataotsika tsy ajay mila mahazo vola ndraiky lombo ambaka tondronao no ndara fa bazary tsy pesy fo tompony andraikitra amizay anao mpivanga tompony andraikitra anao fangala olombelo jiaby tompony andraikitry anao koa service pesy le 30 gnano ngiadady fo fa le 30 nareo mpagnanatonyreo maty todienareo anareo ko tsy fonctionnaire patron-nareo laoko izy vonenareo anareo ko maiza mitandregny raha bako magnaja raha zay ty raha ndraika tsy belle sur mer zay tamy tongolo fokon'olo mihitsy mitsangana maniagna olo magnandra tsy manjary ery fokon'olo miraviravitagna le bébé segna ampesy magnazay tena ataony zany ziska amizay matsika agnarana zay lera famolo amizay anaty ranomasy atsika famolo fonany jaritsika tsy maharaka loko io tokony misy anaty sofinareo zay janonareo tsy maharaka loko anaty ranomasy io fa mila ajaitsika ny ambaratonga-pahivany sy ny fampivangarana zo mahato mandraky zay zo io tsy vitan'ireo anatin'ny tgérasy zay koa tsika jany tsy hitsangany loko boka tsy lokondreo amin'ny tgérasy na pêchera loko ny vahoaka tsy fo mively ny tompony loko koa ro natao nangala atsika ny tao ividy dikan'izay misy devoilement mpividy ino tokony anajantsika raha inatsika loko de qualité dikan'izay mihinana loko
sisy faditomara anareo mihina karaha mihina karababakina anareo tsy hitanareo afatra farany mahaiza manaraka lalàna anareo fa velon-tegnanareo izy maty zay volana zay tsy maty velon-tegna fa anareo pêcheur anao maty velon-tegnanareo atety fa tsisy tany asa andeha ianareo antapoketsy tanazonao fa antapoketsanareo tany fa tsy solomiady any mbo anareo farany ary nareo pêcheur farana malay mandeha boky mandeha agnaty ala anareo io ranomasiko nefa raha fa maty ao tsy mba ajanareo mazava volagna igny président Mandigny Raymond agnisany tsy miano moaly miaro ny tontolo iainana zay he jiaby volaniko niaraka nanangana raha zegny plateforme zegny tamba be mazava sambrany teo magaga zany any nagnambaragna fa nipody amy lazaratsiny koa ry zala pêcheur reto ny kirimaso fa magnano ny ataony zegny nameny fanjakagna lalàgna agnarato n'importe quoi magnodidigny ranomasigny Madagasikara atsika pêcheur madinika koa tsy agnaraka lalàgna karaha rô andeha etsika farany aza mandrôra matsilagny avako mariny volana président Mandigny Raymond teo atsika magnano dokitry voky mangery amy kapila iala fa fomba ratsy tsara kofa fermeture ouverture tandrignesa radio zahava gazety misy daty matoa ny manam-pahezana momba ny pêche mivolagna hoe mifody atsika manomboky zegny hoe jusqu'à amin'ny andra karaha zegny hoe tsika mibiagna izy mibiagna igny tsika magnano arato tsika ndre izy magnano zegny aza robatiny miaza andranomasiny na ny fruit de mer magnarano karaha karaha tsika olombelogno ke izy koa tsika olombelogno zao nitaditsika tay fanaty rebaka nagnakory tsika zanaka baka fara karaha zegny koa io loko hoantsika io atsika koa tsy agnajazo raha andranomasiny eto atsika agnano carnivore ifampihina mata agnano ours polysolaire ifampihina mata fotony raha lany andranomasiny tsisy ny antety atsika tavela eto atsika fampihina mata mbola mifatry be mazava ny sambarano igny koa tsaroanareo teto za matetiky mivolagna ty resaka port ty port commercial ne be mazava ny sambarano ndraiky Ambaribe ndraiky Ambilobe boka io port ne Ambaribe ary port anagnatsika relation va et vient Ankifiny ndraiky Ambaribe navy nivolagna za teto mikasiky reo port aroe reo Zandry Lapolin Joelson mbola ry navy nivolagna taminany za hoe mba angatary rendez-vous koa za frère amy tompona ndraikitry ny APMF na Ambaribe na Ankifiny ro olo ro tsy haiko na milefa izy na ro olo ro marigny tsy abiro fa tsary tatrany ndraiky niany raha tsenkinazy roa heureusement soyany tiako koragna nataony commune urbaine ny Ambohimena zay mamehy io port ny Ankifiny io merci aminao monsieur le maire ny Ambohimena atao vasanao ngia aza mitsitsy agnisan'ny mampidi-bola ho an'ny commune Ambohimena port ny Ankifiny nandray andraikitry ny be ny tanàna sy ny mpiara-miasa aminazy ary namory ireo olo mampiasa port ny Ankifiny bravo monsieur le maire ny Ambohimena apetrako fagnotaniagna hoe ny mbiagna koa ny Ambaribe mba agnano karaha zegny ny raha misy nanomboky tamy 5 janvier 2026 teo nagnapetraka lalàgna mifehy ny port ny Ankifiny amy mahabe ny tanàna magistrat de la ville ny Ambohimena izy ny be ny tanàna ny Ambohimena hoe
angalagna taxe manomboky tamy le 5 janvier 2026 teo, ny raha rehetra, raha jiaby mandalo am port ny ankify, embarquement, débarquement. Azaveko en détail izy fa tsy azon'olo koa hoe zay hety donc tsy tsaka ankify, tsy mikasika atsika mpandeha io, fa entana ndraiky camion ndraiky tomobile. Zany hoe anao koa nitondra vary gona raiky, gony telo, gony efatra, anao tsy taxena. Fa anao koa fa nitondra vary 10 gony nagnano hoe afa misy taxe alainy commune urbaine ny Ambohimena aminao, port ny ankify. Araiky zay. Kabarinao iky ndraiky vedette ndraiky tsy haiko sambo na salama ino mitondra anao, igny frenao agny. Araiky zay. Na matériaux construction ndesinao io, na produits locaux, légumes, vary, tsy haiko nino. Même anao nditondra 4 gony mitsaka io, kofa nandeha 10 magnano hoe raha andeha tsakanao ndraiky ajotsinao io, taxe nanomboky tamy 5 janvier 2026. Bravo monsieur le maire n'Ambohimena. Fotony nino? Atsika jiaby maefa ny commune rurale eraky ny Madagascar mahazo subvention baka amin'ny fanjakagna par an 2,5 milliards par commune, par district, même par province. Idirako les provinces baka io. Donc nandiniky na makafaka mizaha mba andaminagna le port ny ankify, monsieur le maire ny Ambohimena, commune rurale ny Ambohimena, hoe ny hely azotsika baka amin'ny fanjakagna tsy atao baramagna eky port ny ankify. Fotony io port farany baramagna malalaky. Normal jamala mitsaka io, volamena ndrery zala sasany aondragna lakoky baka io. Ndre maire mbagaka hoe ino mo izy asany APMF. Za teto ny nagnontany anareo. Mba ndesa aminay koa nazave aminay koa, ino mo asanareo PMF? Maître éduqué mangala vola anazy, normal parce que izy tompony ke capitaine de port izy contrôle arrivée départ ny sambo midriky, normal misy taxi fegna regny sambo regny. Fa ny commune mba ino? Normal atsika koa mivolagna hoe ry zalao am PMF ane mitovy amin'ny ry zalary amin'ny assemblée. Ro tsy hainao asandro nino, or ro ifegna par mois, ro boko ramasy vola koa am port. Mandeha eo vola. Port tsy miova. Tsisy mba fiovana. Mbola port Nembarobe izy nitokanany ngay rajo mapianiny tsy haiko agnaranazy. HVM io mbola izy io. Tsisy raha miova ao. Tsisy raha mitombo ao. Isorako président Michael dia nazy baka ta Abu Dhabi nivolagna hoe hivelomy ho amboary ho abiazy port Nembarobe. Merci monsieur le président. Nivolagna zigny za teto fotoagnandro fa tsy njerendro. Kezio ty ry havako abe ambara ry havana ry nama na commerçant na tsy haiko ino asanao kenao koa fa nitondra raha en valeur ny ohatra 10 na produits locaux na produits construction matériaux sy ny sisa tsy voatanisa, tova bebe pesosy ifenao am commune urbaine rurale ny Ambohimena. Alohan'ny tandrenesatsika be ny tanànany Ambohimena agnazava ivolagna ny rafitra fagnamboarana fankatsarana ty port ny ankify ty. Manoloana izavatra zegny
efa misy fanjava maromaro mazay nanomagna ny fitrandragna vola zay tokony amin'ny commune amin'ny Port-Ankify. Tagnatin'ny fotoagna zegny efa nisy fivoriagna zay niarahana tamin'ny lefitry district teto amin'ny bureau commune Ambohimena zay nampafantarana ny be sy ny maro indrindrandrindra fa entité jiaby mampiasa port io tamin'izay fotoagna zay, na ny docker, na ro amin'ny Botmano, na ro armateur, ro amina PMF, ro transport terrestre, jiaby zegny nikaina tato namplazana les délibération ndraiky arrêté izay naboaka amin'ny commune manoloana izay. De tamin'izay fotoagna zay nametra andra mazay rehefa samy naharegny ny olo jiaby mampiasa port io tamin'izay fotoagna zay. Fa noho ny antony maro samihafa no nahatonga izy mbola tsy tomombagna jusk'amiany. Rehefa milamindamina ny momba ny raharaham-pirenena dia nagnatony lehibe district ndray mandray zany koragna izy io resaka rano Port-Ankify io izay mbola tsy nahazo amin'ny commune vola koa agnatin'ny 22 taogno zay nagnaty farany zegny tany amin'ny 2000 tany hoany na 2005 tany hoany no farany misy perception zay nataon'ny commune teo amin'ny Port-Ankify. Nametraka koragna ny Botmano tsy malaigny ro agnano tambery hoan'ny commune nefa kosa misy critère vitsivitsy mba mitakindrô mba isiany filaminana amin'io raharany Port-Ankify io. Nefa indrisy mikasy Botmano APNF azafady no nahagaga nefa isan'ny zava-dehibe natao be ny tanàna mikaiky amin'ny fandamina resaka raharano-port tsapa fa misy zavatra tsy milaminy ao zay magnatika fifanantaonana ny be ny tanàna indrisy ma tsy hay antony juska tsika mikoragna azy io ny antony tsy nahatongavandreo. Ny zavatra itaria amin'ny Port-Ankify ihany koa anisan'ny port gaboraraka raha hoariny amin'ny port Nosbe na amin'ny port hafa. Ary amin'ny Port-Ankify samy magnano saimpanta ny olo fa tsisy raha milamy napetraka ary. Zavatra mba milamy ary vola resina PMF milamy. Ireo andefa olo amin'ny sambo ro miasa metradike zegny fo zavatra milamy ny fahitako za be ny tanàna ary amin'ny Port-Ankify. Ary mahabetanana ny tegnako no mahatonga za mitsangana hitako fa tsy milamy ny Port-Ankify andao ary hitsanga za be ny tanàna fa amin'ny territoire misy za no misy Port-Ankify. Ary matetiky taloloha tany mahafabetanana teo aloha misy tsy filaminana ny commune Ambohimena sy ny APMF. Ny APMF ny tompony fodafitrasy fa ny commune kosa ny tompony territoire manana fahefana mandaminy zay tokony alaminy tsy milaminy zay mba ahitany commune fampandrosoa anatin'izay. Ka noho izay dia namaranay teto amin'ny fomba ofisialy fanatrehan'ireo mpianatra zay nikaigna ny voly amin'ny 5 janvier no anomboko ny perception ny fitakiana vola izay tokony ara-dalàna zay avekany commune araka ny voalazany loi 2014-020 sy loi 2014-018 magnambara fa afaka micréer fitadiavam-bola araka ny lalàna ny commune anankiray amin'ny territoire misy. Zay indrindra no andeha mpiaritsika manomboka le 5 janvier io izay tsy nampidriky vola tamin'ny fotoagna maromaro anisany 20 taogno tamin'ny fotoagna zay tsy nidriky vola io. Ary ny tany zao ny fampidiram-bola Ankify io dia anatsara ny environnement magnodidiny Port-Ankify io. Tsy vola andesika andeha tany hafa fa mbola andeha atao redevance amin'ny fokotany Ankify amin'ny commune Ambohimena. Maloto ivelan'ny port. Mahita ihany koa za na WC public tsy manara-penitra ary ny stationnement misy ary amin'ny Port-Ankify tsy milaminy. Zay indrindra no mahatonga za hitrandraka vola zay andesy agnariny zay zavatra hita fa tsy mety zany midika fa ara-dalàna ny zavatra andeha atao zay ahitantsika percepteur. Ary ny percepteur ny commune na agent de recouvrement de asari dia tsy maintsy manana zavatra ambarako manaraka ireto. Voalohany
tsy maintsy manana bady izy voasinany be ny tanàna magnamarika fampiasan'ny commune mahazo manao asa io. Tokony manana décision communale koa izy ahafahan'ny commune magniraka izy mandeha miasa ry ary précisena agnatin'ny décision zay amezana izy ino aby no zavatra tokony azony anaovana perception ary amporan-kify ary tsy maintsy ho hitatsika ary ihany koa ny affichage zay milaza le taxe ny embarquement na débarquement io ary tsy maintsy ho hitatsika ampelantagnany percepteur ndiasany koa io délibération conseil sy arrêté communal izay navoakany commune io ny raha izay anaovana taxe ny embarquement ary ndraiky débarquement ary amporan-kify de zavatra izay voalaza ambarako manaraka reto mety tsy voatanisa maro izy fa ny pitsopitsony no afaka ambarako atsika zio io roa vedety mitatry ohatrany légume ohatrany vary ohatrany akoho vorogna mamboro kofa le raha raiky antsinao hoe entana mandalo ny amporan-kify dia tokony manefa taxe embarquement ohatra ciment fera tomobily mitsaka andeha be regny no zavatra atakeny commune vola io ary takigna amin'ireo olo mitady vola amin'ny raha io ary fa tsy hoe takina amin'olo fahato ohatrany moto mandeha mitsaka be anisany aby ry matoela ry rombo kofa entana ho iza fa misy kajy maromaro izy io ao amin'ny délibération natao conseil na minorité fa tsy tadidikoety le mijiaby ohatra anao zao ty mitona katakata fahinareo tsy anatiny zay fa tsy maintsy midiny any amin'ny saretry amin'ny maromaro eo voato taxena ohatra zao anao tonga varigona raiky gona roe tsy anatiny zay efa voakoragna ao anatin'ny délibération raha zay efa au courant zegny ny percepteur ohatra zao ty anao tonga akohonao telo efatra dimy tsary taxena anao fa moatra ny folo eo voato taxena karaha zay koa anao tonga zavatra arahany kilo izy ao zay raha tsy diso za anao tonga entana mety à partir en 50 kilo na 100 kilo mandeha tonne izay raha tsy diso za io voazo taxena karaha zay koa gonimbary dimy tsôta mbara mety tsy anatiny izay fa à partir amin'ny folo voazo taxena ny fiara-miasany ndraiky APMF malonga izavatra zegny tsisy satria sorigny ny mariny ny APMF rehefa namambara hoe arrêté ministériel no afambo makavola encore tsy mirarana aniza na aniza akavola heky ankoatran'izay efa nazondreo fa nindro efa nazondreo efa tsy araraka amazandreo ny commune eto dia za magnambara nagnino ary ny commune urbaine négociara izy nagnano délibération mazava tsara mikoragna io resaka taxe embarquement ny débarquement magnano io ihany koa ny commune urbaine Nosy-Be ary efa akaiky ny commune Ambohimena mifanefitra ny commune Ambohimena ny commune urbaine Ambanja ary modèle izay nampiasainy commune Ambohimena tout à fait correct amin'ny modèle de délibération izay nampiasainy commune urbaine nagnino ary izy magnano normal fo rehefa ny commune Ambohimena dia magnano tsy normal tsy ara-dalàna fa mabetana nagnano teo nazovy tsy anatanteraka le délibération nazao côté de légalité dia milalana ihany ampiarana nagnino atreto tsisy mamotriny fampiarana délibération zay nataony commune urbaine Ambanja amin'ny taxe embarquement na débarquement ao amporan-tsapana nagnino Ambohimena ty raha ohatra va misy hanohitra fa zegny magnatsara magnaraka procédure rehefa magnano zavatra mba ilaha amin'ny olo mitolotolo fahatany fa anao zegny mba misy fiesy mba ahafahanao mamaly amin'ny zavatra io ny fangalam-bola zay ataony APMF sisy tombony ho an'ny commune fa ny tombony ho an'reo ao amin'ny APMF reriany ary raha mizana anareo raha mizatsika jambo rehefa mandeha ry amporan-kify za mahita fa misy raha tsy manjary hitako are azo ve tokony andeha amboatra azy io olo tokony mahazo vola aminazy io amboatra azy io magnano reo ny any fa raha roboka afaka any
tonga raiky agny koa vonisy naiky olo tsara sitrapo feky zegny no magnano raha ary amporakivy amin'ny filaminagna na koa zegny amin'ny fahadiovana. Isorako maire ny commune rurale ny Ambohimena nitondra fagnazavagna iny. Eto za tsy mivolagna commune urbaine Ambaribe tsy miasa fa oka tsika zalahy magnano raha tsara. Gabraraka ny ankifiny ndemitsika Ambaribe ny gabraraka portsika io gabraraka fa tsy azo atao mitsaka après-midi non mbola misy lakoky ny sasany 18h moins mbola mandeha baka ankifiny avy Ambaribe baka Ambaribe mandeha avy ankifiny. Oka tsika samby aby ifagnaja zalahy. Anareo boko volagninay tsy magnano asanareo tsy magnano andraikitrinareo anareo meloko zony tsy hoe tsy fitiavagna ivolagna anareo finaritra itatatata eto fa zay efa oaka ny fidanareo io apitra amplasinay avoninahitrinay koa zay karaha zegny anareo panera anao mijotso ankify avy amin'ny iran'ny zandriko teo Libertos antsoritsoritiny valizinao sakanao ndraiky miparariaka rentagna anao jiaby sady ka maloto jiaby agnatin'ny valizy hita mifagnajatsika zay passager zay avy ndraiky entananay ambila zay mifito mobily ondrananay anao magnatsoritsori zay mipidriky agnatin'ny tômobily manao efa frene anao ko boka efa frene ka zany soritinao mpidirinao amin'ny tômobily tsy ho tiako ifabaka frene ka. Ke eto isorako maire ny commune rurale n'Ambohimena nandray andraikitrinazy izy nagnapetraka igny lalagna igny nazavainy tsara. Za teto fa mivolagna ino ma raha tondroa PMF ty miramasy vola ary ampôro ary za magnapetraka fagnontaniagna aminareo ministre ny transport maritime ino tegna rôle ny PMF ty tsy boramboarindreo tsy arrangement ataondreo mameno vola am-poso mangala vola am-pôro nde za matoky fa vola io tsy avy agnabo agny ro io fo mamango izy pa nefa kabaro karaha ro amin'ny contribution mazava ho azy. Regny le olo mahevo inty tsy mahevoko mitady zay normal ro manitsinitsy bureau-ndreo climatisé voiture-ndreo mikarama 15 millions ho aigny drako igny 15 millions fa tsika vahoaka magnefa karamandreo magnefa ro atsika koa mbola ataondreo arabika mitrotro. Ke eto isorako engany eo za tsy mivolagna niny Ambaribe ratsy na tsara fa mba okare angatako zegny ho anareo commune urbaine n'Ambaribe ndraiky commune urbaine Ambohimena pôra roereo mba ataovanareo raha miragna iaragna miasa mba hankatsara ny fifandraisatsika. Tsy pody magnindroe za amin'igny anjaratsika mandinika mbola Ambaribe tsika eto dia isorako monsieur l'adjoint maire ny Ambaribe nagnatanteraka nagnaboaka nandray andraikitry amle lalagna ambany ary amy Titanic amin'ny stade ary hoe hanomboko fagnamboarana azy igny isorako anareo nagnano vidéo ma adjoint maire ny Moaly abokako atsika hoe manomboky le travaux milalagna Canvert amy stade amy Titanic ary igny fa zao izy atsika vahoaka ivolagna vahoaka ny Ambaribe za atsika vahoaka ny Ambaribe
na tompon-tany anao volaniko, na vahiny anao, na azovy anao koa fa mahatsapa-tegna fa anao mamelo tegna, mipetraka amy tanin'olo, magnanaova tandraka ny tanin'olo io, volon-tany araha, ajà tanin'olo, diova tanànan'olo. Fa atsika ao tsisy andevo, atsika ao tsisy robot. Tsara zo atsika jiaby mirehareha, ratsy zo atsika jiaby miloloha baraka. Ino no tiako avia. Nandeha ndraikitra io zaminareo agnamboatra le lalagna ambany ary nambarako anareo teto le hoe ony nangalatra le vato ary ao kosa ny vato nazo ny récupéreny. Vidéo bako vola. Ke izy koa vomboatra zo. Igny le nivolaniko fakomoaly diminy fakomoaly igny apitradina. Anareo Fokotany, anareo commune, anareo OMC, quartier jiaby, Fokotany jiaby, antety jiaby, avoria président Fokotany magnapetraka dina. Ialatsika miratsy manjary. Atsika vahoaka ny tompona ndraikitry voalohany. Fa tsy hoe ka zay nifidy anao ny anao nde nompo zay. Anareo nde nifidy roa nompo roa fa roa io tsy robot. Io roa io tsy andevo. Anao managna razana, roa io misy razana. Ny tiako avia. Ambario be volaniko eto. Anao koa fa napiasa tavoahangy plastique. Na sac plastique, na baka bazary anao, na baka ninakaty anao, ataova agnaty posinao sac plastique nao, no avy an-tragno ataova agnaty pobelinao. Fa kanaliny ranomasiny, lalabe, io tsy salonnao, wala io tsy jardinao, fa io salontsika jiaby, io jardintsika jiaby vahoake. Mialatsika amy toetry ratsy, amy jery tsy manjary, maheza madio. Zazoko be zao koa navy ambario be. Za navy amin'ny lakoron-jo. Nariako io pobelinaka agnaty lakoronao. Faly ve anao? Question petrako zegny. Ravoravo anao. Na za agnaty salonao. Nagnano maloto agnaty salonao anao za loso. Ravoravo anao. Ho tianao za amizegny? Non. Non. Atsika mampiasa lalabe io, atsika mampiasa trottoir io, atsika miseky amy ranomasy io. Déjà fa mahampy les poissons pissent et hachés dans l'eau. Atsika koa nandeha nagnampy lotony laoko koa agnatiny ao. Atsika tie. Atsika bokoa lany fagnahy hoe misy karazana aretigny miboaka. Atsika tompy fo mampiboaka karazana aretigny. Ny tiako aviagna. Mba mangala initiative atsika tompiny. Mandinia atsika tompiny hoe raha ataoko ty manjary sa tsy manjary. Même io laboty na magony sigaretinareo, labotiny sigaretinareo io. Koa fa lany, ataova agnaty boatiny sigaretinao, leranao avy an-tragnonao magnarizy agnaty pobelinao, fa aza tsipy amy lalabe. Même misy piasan'ny lavoarie zegny, même ro nareo vahoaka magnefa piasan'ny lavoarie, ro io tsy andevo. Ro nde miasa, ro nde magnadio, aja razana andro karano misy razana. Badiniako sara bokako baka io. Mon Dieu Seigneur, volako ambario be ty. Kanaliny rano jiaby. Jusqu'à mbavany pont jiaby. Tavoahangy plastique fo. Ndraiky sac plastique. Za ty volagna hoe asa mety solution tiako volagniny eto amy be ny tanàna sy ny tompona andraikitry ny ambario be. Taloha boka tsaroako mbola fa GTZ tamin'ny eto ambario be teo, misy fotoagna magnano lasasy ny valavo. GTZ magniraka atsika vahoaka na olony ambario be merazy.
zay hetegny isan'ny mpagnegna valavo bazary io fotony ino arakaraka nombre valavo azonao natinao voasambotrinao andesinao amy GTZ tambany tary ka porte tary anao ifeny GTZ fa moa faty jeune mitsakaraka valavo eraka nambaribe GTZ nagnarazy igny taloha pourquoi pas tsika niany tsy magnano hoe recyclage ny bouteille plastique zegny olo mavita magnatriky sachet araiky sachet roe sachet telo tavoangy plastique amitsika commune io mba mezatsika prime mezatsika cadeau mba ialatsika amle magnarignary tavoangy plastique amy lala magnary tavoangy plastique amy port amy tiako amy tegnan-drano amy canal indrindra fa kosy sy baka rango nahezatsika nagnano fomba kivazivazaha ty tsy hetsika mampiasa izy andafy atikolo mampiasa kosy tsy ariandro amy lalabe tsy ariandro amy kanalindrano tsy ariandro andranomasiny afa misy poubelle na baky asianao kosiny zany kanao fa tsy poubelle magnaraka lalagna ary koa nde asianao kosiny zany kanao na hoe sachet haligny zany kanao mangery mamany aligny andro ampidirinao agnaty sachet atsipinao amy lakan-drano aza lahaboko andeha ietsika ty io miragna olo mihina sigarety mifima sigarety boka tsy hoany fimegna zoma ambaranareo le araiky mifima sigarety io marary fa anao mariny izy io marary amy setroko igny fotony anao mitsetry sigarety nany karaha zegny koa ambaranao anao magnary kosiny na magnary tavoangy iny marary fa le vahoaka environnement ny marary noho nino ny tsy manjary ataonao ke mba mahezatsika madio atsika miala antragnotsika pisikipisiki pitsakapitsaka pendre maquiller lingilingy mini jipo juste accord nefa ny lalagna diavitsika karakory saslingy matsy azovina mpamatsiny izy atsika tompo le raha avy amizay maleny asara nino dobrany zahe commune tsy tsara commune tsy manano asa ro magnano asandreo fa ro kajo koane anao tsy kajo magnary raha maloto fa ro kajo magnadio ialako tsigny poubelle amoron-dalagna regny tsy natao agnariagna kosiny zanakanareo regny tsy natao agnariagna poubelle nareo baka agnaty lakoro regny le poubelle agnariagna mago vonoa tsara be sigaretinareo magonareo na la bouteille sigaretinareo latsakanareo amindregny raha madindigny regny natao hoe poubelle sekoro asanao nina bonbon na nina gâteau raha madinidiniky igny poubelle amoron-dalagna igny fa igny tsy andeha ataonao poubelle iny tragnonao azafady zany any raha itifitra anareo vahoaka ny Ambaribe fa fotony nareo couillon loatra anao atao couillon zay tsy faly mamalia tsy tia raha manjary magnano fagnahy lambodi zay koa managnano toetry ratsinareo io tamy fotoagn'andronay jeunesse-nay tamin'ny andron'izay adolescent jiaby anareo natatra Ambaribe io nareo tsy natatra inadio fa matoa nareo navy eo niany midoko nipetraka namely tegna parce que madio tatranareo mba ataova karaha zegny koa raha zalahy soa fianatra mangala tahaka zegny tsy fahotagna zegny tsy azahoanao damby amin-dragnahary na amy razana zany moaly nahita sary nalefany monsieur l'adjoint Ambaribe za kiviketrika totaly hitako ela ke niandra andivonimbolagnako anao mahaiza raha manjary avako za nisy raha tsaroako tamy fotoagn'androny mety misy olo sasany mahatsiaro raha ty pesery mbola nandeha tamizay ino raha misy
tsisy hafa raha ataonao roa io raha nisy tapesery tam'izay magnarignary raha amy kanaly amy tiako aia io iny raha nisy tampesery tam'izay olo miasa amy pesery mera volaniko ty boucher vestiaire any pesery vestiaire andro boucher douce WC jiaby boucher ro amizay tsy mety saigno tsy mety azo vi adegnako baka agnarany vazaha la directeur amy pesery bon zaho izy mirecruter olo agnadio WC io agnadio raha boucher io zagnahary anao tsy nahita zanaka sakalava na zanaka antakarana na saky mivola hoe zany de agnadio io monsieur le directeur fotoniny tsy mila maloto angofo fotoniny magnambany razanandro nefa ny rôle nandoto raha io malotondreo serviette génique ndreo jiaby ariandreo bon tsy nangala sarotro vazaha igny izy nangala ratsotsiky telo la baka Tananarivo ratsotsiky tam'izegny nangala borizany telo la izy baka Tananarivo volagnindreo borizany zay ndono aloha fataonay directeur na baka Tananarivo ro borizany telo la io mbarako anareo une semaine ro nagnadio malotony pesery tary baka amy vestiaire baka amy douce WC une semaine nadio vita 5 millions ny feny pesery tamin'ny andra zegny tamindreo telo la 5 millions par tête tanareo raha karaha zay atsika mandrora mantsilagny atsika mandoto atsika tsy te magnadio nefa atsika bizeste bisanjy aza magnatoetry karaha zay iala fa tsy manjary izo ndray tsy no naka ndray tsy naka nindro ndray tsy ndro ny reto atsika jiaby tompiny aza miaby io volagny de gnano asa tagna maro atsika magnano fiatsaram-belatsy mitondra fa mafy mitondra iny nefa natsika boko kiakandro mbola mandotozy igny fo iala mivoleza abokako nareo bako io sary ke solution miako monsieur l'adjoint mba essayer koa hoe karaha nataony GTZ tsy voatery vola megna olo mety amenareo cadeau mety amenareo asa bon d'achat raha madinidiny baka ro ho avy jery hoe tsy agnarignary kosy na poubelle na tavoangy plastique andrano amy kanaly na erakany lala nisy vazaha mivady zay tao volagno managna projet ro andeha nangagna société recyclage des plastiques aboko koa vidéo io baka io fa elaela vidéo io teo tsy hita zegny ho aboko koa vidéo mba hatonga avatsika jiaby saigny akory matoany arity tsy anaka tsy ahazo vahana tsarany dokotera tsy mitaha tsarany l'hôpital tsisy fa tsika tompony mitarimy aretigny mampidriky aretigny amitsika ino amizay gnarany avy amy volagna ray aman-dreny mandigny remon hoe atsika magnadokitry mihina mangira amy lopalopal ke zegny raha tiako volagny amitsika ambario be ary io tsy ambario be za raiky ho atsika malagasy jiaby fa diovagna ny lehibe indrindra ary tsara indrindra alohany avian'ny fahasalamagna amitsika atsika koa tsy madio fahasalamagna io tsisy dokotera kajo mitaha fahaizagna andreo lany fotony ino atsika mandro raha matsilany
atsika tompony mamiriregny tsika tompony atsika mahay mizaha novelasy atsika tsy mahay mangalataka raha agnatin'ny novelasy atsika mizaha film atsika tsy mizaha mangalataka raha agnatin'ny film za teto ny volagna fahavalon'ny goudron mbarako anareo rano menaka olo mpagnano vidange ndraiky ty mekimekanitsy amoron-dalagna reto regny nefa fahavalon'ny goudron manimba goudron regny anao koa te hagnano garagarazinao madinidinika ataova agnaty lakoronao aboko ty koa raha problème araiky raha hitako misy aminay Diegori raha io même amin'ny Ambaribe io hitako misy raha ty misy olo tsy magnoisy fôtin'olo izy avy bakany ndraiky tomobile nany deva baronao io izy mitsanga tsisy qu'est-ce qu'il y a non izy tsy mahay hoe baro ty malalagna an'olo sa misy koa baro io manangananao tomobile na agnapitranao motonao nisy raha urgent nila miboaka baka atao akory matondro olo io boaka raha zay misy maro olo mitaregny tsisy asa loha ro bakany tomobilindreo deva mibaron'olo ro boko volano aza la baronel zafady asa io tsy ela fandeha io saraiky hay mahitsy andesinao tanomboanao saraiky ary tomobilinao na motonao na bajajinao fa taonao baron'olo amy lakoron'olo fagnajaza lahy mifagnaja za misy solution amiako anareo amy commune urbaine Nosby resaka circulation parce que hitako fandaragna nataony maire Liabodo igny tsara raha iarahana za koa nitondra commune urbaine na hoe iaraka iasa amy commune urbaine fa tsy possible za iaraka iasa amindreo baka fa nakakorana mampatsara raha volaniko eto apodiko nagnino matsika mahavita mandafy tany amy vazaha mandafy tany amy karany mandafy tany amy chinois mandafy tany amin'ny vahiny amitsika Ambaribe io atsika tsy mahavita magnano plateforme be robe na goudron na béton afindragny ro korontagna amy lalagna reto reto mpandafy lamba ambany ambala katakata re ravagna fa zaho volagna sagnatria ny vava aradiny lela andra raiky agny mbo maro olo fonenina ro milalagna io fotony bajaji koa tapaka frein na camion tapaka frein na tomobile tapaka frein atsika kaza malelo kaza mitomanky anatin'ny accident havako fotony nagnino goudron nanjary tery mba ialagna amizay circulation boara ravagna tseny kokorontagna jiaby io ravagna amboara amizay circulation échantillon miako karaha toany manomboka amy oazisy amy chanfa taloha na moazisy aizana roa izy koa aila io chanfa agnilato izy io boka nandratragno vaty be tsy mety vita io tsy hay aby zo nijovy za boka tsy tia hay koa fa za tsy anogny agnarany olo tompony zo chanfa taloha io za koa nagnapetraka lalagna circulation anao manonga baka amy port igny jusque anao avy Château d'eau sens unique zany hoe tsy mahazo mijotso anao amy port igny anao manonga igny fa igny Château d'eau na anao mibalabala faseny na anao mibalabala Jamanjary anao baka Jamanjary mibalabala baka igny baka faseny anao mibalabala koa fa niravagnareo mbala katakata mahazo amin'ny asany lavoara manonga mahazo bazary be miala koronta anao baka faseny na baka ia anao mibalabala ambotsakona mbala katakata anao mandalo amin'ny azo ty moidiny igny anao avy amy pharmacie Nordiny
anao manonga, anao boaka bazary. Anao avy bazary, ataova sens unique. Anao mivily halte information na amy site alaly taloha. Igny kaza atao double sens, ataova sens unique. Anao mandalo mba tsy andalovagna amle axe ny lalana atsika io. Karaha zegny koa amy côté Sabiry station, Porte Rouge. Teky anao amy Jirama. Sauf lalagna mijotso aminay io, Canvera io. Anao manomboko amy tragno Idie. Io amy croisement amin'ny ino agnaran'ny l'école io igny adignako amin'ny Canvera io igny. Mijotso igny, andeha Maridoka ndraiky anao baka Maridoka igny, tsy magnino, ataova double sens, sady mety mijotso, mety manonga. Fa zio izy, ataova station alternée. Izy koa du 1er janvier jusqu'à le 15 janvier, stationnement gauche, na oui, droite. Du 16 janvier jusqu'à 31 janvier, stationnement droite, na oui, gauche. Dikanzegny, koa fa stationnement zegny, droite du 16 au 31 janvier, azambela misy tomobily mitsangagny eky ilany. Vangola mandy, PV ou Romez. Nde Alignandra. Karaha zegny koa les routes principales. Ataova stationnement unique. Du 1er janvier à droite jusqu'à le 15. Du 16 janvier jusqu'à 31. Côté Ilan. Ilan tsy atao stationnement. Zegny mandika zegny Vangola mandy. Hevitry solution miako edy zegny edy. Karaha zegny amizay koa manomboka bazary. Rond-point manonga Château d'eau. Du Ilan, après 2 semaines, Ilan. Malalaka edy lalagna. Naka zegny solution simple. Tsy mankasarotro raha zany. Ankatsara raha baka tsika. Adosoa ro korontagna ro fa sagnatry ny vava zalahy. Tapaka frein camion mijotso io na bajaji mijotso io. Maro zany nanonga l'hôpital. Ke mba solution ambelako aminareo amy commune urbaine Ambaribe raha zegny. Mba asa mety dinihinareo. Sosikevitry baka amy zoky be zegny. Fotony mpandeha vity tsisy trottoir. Trottoir nanjary bazary. Izy moa ezaka andeha ataonareo manoko le 21 ma zegny afaka 3 jours hoe misy fagnamboaragna fagnavoaza. Marigny, zahay taloha mbola hely. Manomboky 6h, 6h30, ry dadiny pela, ry zamany boty, ry angovaviny pela. Izy koa no mandalo io lavarangany amony io. Pandafiriry, palissandra mokary, amy sisiny lavarangany amony. Fa anao tsy mety ampivarotro devant bata zegny. Anao tsy mety ampivarotro devant l'église FJKM, devant tragnony filamy taloha io, devant ny Kourbany, jusqu'à anao avy Château d'eau. 6h ariva. Izy koa malany alohaloha firindro ro magnadio ro tompony magnadio. Zahava angovavy be zawady. Zahava mama Sergio magnano lasopy io amy croisement na Jojo. Madio tany andafosandro, madio kofa vita varotondro, atsika tsy mahay mangalataka. Gasy karaha tsika regny ane. Atsika kaza mankasarotro raha. Ke sosikevitry igny mandeha moalera amaraparanako izy politique générale. Diego fa nambarako teo igny. Politique générale.
gaga zaho zala raiky zay hoe mahay mivolagna reto olo reto olo amin'ny assemblée reto. Heureusement fa tapitry baka afa tsisy sénat. Za amizay gnapetraka ino ma raha ilatsika sénat? Mba raha kony ino raha ilatsika sénat? Ino ma asa natao sénat nipetraka tamy Madagasikara? Za aloha tsy haiko ino asan'ny sénat, ino raha ilagna sénat. Heureusement ro ravana tapitry baka ve asa aloha. Dikan'izay atsika zao tsy hainky misy sénat. Vita 5 ans aloha. Fa ato amin'ny assemblée kabary. Non. Misy volagna andrisasany tagny nitandrignezako hoe ro dinosaure ro miady sezy, 103 antoko politique ro samby ro nivorotagny, karata. Hay. Valiko le zalany volagna zigny. Azovy manotarimy anao tamy politique. Taia ny boanao nagnanovanao politique. Tsy reto dinosaure reto. Tsy reto antoko goeky antitry reto. Nagnino manao nagnano politique? Mitady sezy. Fa niananao volagna raha tsy manjary. Fitakiagna ataon'ny ry namanao fa hoe fitadiavagna sezy. Anao koa tsy mitady sezy mialao basy. Mialao. Za koa tsy hitako ino raha vitanareo amin'ny assemblée. Miragna sénat ianareo, lève les mains, baisse les mains. Magnano vazaha mody miady. Mba ino lalagna nataonareo tamin'ny assemblée mba niacceptenareo ke anareo tsy nandika lalagna. Anareo amin'ny assemblée nationale voalohany mandika lalagna. Après ny gouvernement. Anareo farany tsisy asa. Assemblée nationale. Le plus pourri assemblée nationale dans le monde, nitsika Madagascar. Oh, niani. La elokany ndro 103 antokona n'importe quoi. Adignanareo tio. Raha zo nitondra sy ny forongony mapara tamin'ny assemblée, ino raha nataonareo? Ny oagnoagnoagna. Ny tatatata fotony tady sezy. Ny ananareo magnano sezy, namagna amy tatatata ataonareo fa hoe tsy maty voalavan-kibo. Anareo mbasy tsy maty nino? Tsy maty tarondran-kibo. Firy aminareo député ao manangana tragno vato midaridary. Allo bokako secret. Ohatriny loatra makaramanareo amin'ny assemblée. Firy aminareo député ao mangala tanin'olo, mandrava tanin'olo. Mandravagna tragnon'olo angalagna le tanin'olo. Ny ananareo magnasary mivolagna aminay, le 103 regny ane olo mitady sezy. Anareo indrindra ny boakabaka amindreo io. Anareo ny boakabaka amindreo io. Antoko tsota fa antoko marigny teto. Le antoko tsota io mahamay masantô. Zanabaratra. Zay hen tologno teto. O ka mpidira agnaty kabesonareo. Atsika tsy nahazo faleovantegna io. Koa tsy mpianatra taty andafy. Zegny agnisan'ny nitsanganany mandram-piadanagna izy. Présidentsika Philbert Tsiranana taty andafy. Ro nianatra tamin'ny fotoagnandro nitaky io faleovantegna atsika 1960 14 octobre io e. Satria 14 octobre 1958 ro no wata ndraiky nagnanaovagna sonia hoe ho déclarena indépendance nareo Madagascar. Fa niananareo amin'ny assemblée magnano anareo farany be cerveau nefa nanareo le plus pourri amin'ny institut jiaby. Pourri. Ravagna zay tologno teto. Jusqu'à niany zay mbola mivola hoe ravagna assemblée fa tsy manjary. Fa zay kaza ribribegna, ny assemblée ny koa ravagny ny banque mondiale makatsy, ny FMI makaria.
Madagasikara manakarena. Izy koa etsika mitantagna regnatsika, etsika mitantagna tanitsika, tsy alafo amin'ny vazaha, tsy atakalo amin'ny vazaha, atsika contraire milomay vazaha. Ino mampilomay américain zao io? Milomaintsika ty ro immigré lo. Américain immigré nilomena andeha Madagasikara, or ro mitsy mivola hoe le pays le plus pauvre. Ino mampilomay ro basy? Immigré ro. Na iro za ty magniry ty andeha na Amerika zegny, fotony aminaka karaha paradis Amerika. Koa tsaroanareo ni tsy tsaroako daty temps n'avy nisy moment ne temps France teto, les français les françaises ni lefy ni findramonigny nisy ta France teto raha zegny, ni findramonigny nandeha tamitsika an'Afrika tagny, tany Australie, tany Chine, partout. Noho nino jaly nisy tamindreo teto tamizegny. Niany atsika le plus pauvre du monde, le plus sale du monde, américain mandeha amitsika agny. Tsy dininareo amizay fa tanitsika tsara, tanindrazanatsika tsara, même atsika pauvre, pourri, aloha ataoko globalisé koa hoe pourri du monde. Za placen'reo américain reo, za tsy andeha lefa Madagasikara maloto, fa matoa reo na bakay na veto indroa tsara ny tanàna, indroa tsara ny pays tsika. Fa tsika tompony mandrora matsilagny, azovy mampirandrora matsilagny atsika, anareo miady sizy tsy mety vita io. Zay kazakadalenareo, makaty ny banque mondiale, ny banque zegny hoe, ny banque zegny. Non, on s'en fout. Ravagna nareo, fa nareo le plus pourri, magnapotiky Madagasikara, Assemblée nationale. Tsy hitako ny ino asanareo. Tsy hitako. Nagnano lalagna zegny hoe, lalagna zegny hoe, lalagna zegny hoe, azo 1% aminareo député sur 163 magnaja lalagna ataonareo io. Masake volagna eto. Izy ka dimy taogno mangala 4-4 zay raha ataonareo. Mitombo tragno ary, mitombo tragno aty, mitombo tragno aty. Oh, mba mahaiza megnatra. Agnisan'ny raha nitakiny vahoaka tamy tolona ny fandravagna Sénat, ny fandrazagna ACC, ny fandravagna Assemblée. Adignanareo moa zalahy, ino antony anareo nagnano avatoro, ary ino volagna nataonareo taminareo nagnano avatoro ny tety Madagasikara andravagna Sénat, agnapetraka état provinciaux. Niana nareo navy nagnitsy sakinareo atao, nagnitsy sakinareo kitihina, nagnitsy sakinareo volagny. Fa député zegny nifidiny vahoaka, mambahoaka, oro mahay mambahoaka, andeadosinareo, noho ny kaikay, tsy tiako bika, tsy tiako tare. 5 ans koa ny contrandreo ndraiky vahoaky, ambila io reo ndraiky 5 ans reo. Tapitry 5 ans karaha ataony Sénat, tapitry 5 ans miala io. Tsy hitako ino problème. Anareo ny mavozy iala agnabosezy zao. Fotony tsisy velo-tegna andeha ataonareo. Raha zay nambarako teto. Anareo koa niala amin'ny assemblée ao. Maro aminareo io chômage. Maro aminareo io chômage. Fa zay ka zaribiribe. Zao tianareo mikorontagna mitsinjo, mikorontagna toliara, mikorontagna partout le olona adosinareo regny. Fier anareo zao, fierté aminareo regny. Anareo niny mangala baraka Madagasikara fa tsy ny vahoaky. Anareo ny tarimigna tamy greto
goikantotry ny politika reto zegny aveko manona agnarana anareo hoe zanabaratra fôtony anareo pourri zay tsy faly mamaliako tiako ane olo mamaly zaho fa tsy niany atsika karaha ty fagnavoaza aza ataonareo fangalagna fotaka magnenako fagnavoazagna io fa tsy anareo nagnano zo adignanareo nareo nagnano avatoro mba force nanagnanareo nagnaposy force tsy ako tamazengazy nagnino tamy la guerre atao nareo tsy miposy force nagnino tsy sakinareo nitefagna tefatsofigny koma i colonel Tojo nitifitry olo ary ro nitologno ro agnatin'ny katikaty tagnabony moto zegny nitologno afidia vava ao agnatraka anareo tsy nitologno koa misy olo nitologno début jusqu'à la fin mbola zay teto grand complet zay teto izy igny Ranaba Fanirisoa Saintia Fleury Ibiary Zandry Joakim Fabre Za Soumaïl Barabas Zandry Luc Hervé fanareo nagnano nino politikin'ny salon ao politikin'ny salo aza rebribegna le vahoaky agnisan'ny ataka nataone ary nataony jeune tolo io fagnaravagna institut reo za zao magnontany anareo mivolagna hoe atsy mila ravagna assemblée anareo zao magnapetraka tsy haiko chef zegny hoe tsy haiko tale zegny hoe tale zegny hoe tale zegny hoe tale zegny hoe mba 4% tamy jeune grève napetraka anareo en place ambarazako kony 4% tamy jeune zediny grève napetraka anareo ho tale tsisy raha tsy ataonareo tale zio io mbo tete koa nareo nde hagnano tale ny fese publique tale zegny hoe de jeune party tale de zegny hoe tellement pesosy akamakama mbola toetry ratsy ndry zala talohany izy ataonareo io normal parce que mbola ro taloha regny nivadiky gravaty miaraka aminareo anareo amizay magnano bevava eto politique samy misy ninany fa cerveau tsy mitovy aza ribribegna zay nialana ro jiaby ravagna karaha toany sena ravagna zo io ravagna seni fa vozonareo iala amy place io boka tsy asakenareo gnano zo nino tsy ravagnanareo seni karaha toko aloha tsy haiko nino raha ilako seni nefa natsika manana ino ministère de l'intérieur talohany tamin'ny andro ny tompoko la ampy Augustin Portos mandriam-piadanagna izy tao amy popolany eny fikarakaragna fifidianagna eran'ny Madagasikara tsy seni zegny fandaniam-bola io seni io parce que akamakama ACJ haute cour de justice mbambaraza kony ino asa nataony haute cour de justice ndraiky niany rangony tsanganana firy dossier amindreo ao fôtony misy dossier nakama misy dossier ny camarade tsy saky aboaka tsy saky déclarena tsy saky ampiarigny lalagna zegny anareo volana fa magnaraka lalagna tsy hitako ino asany ACG même chose Bianco Pâques qui sont des pourris anao mahita Bianco nandeha nagnano audit ndraiky niany audit tsy hitanao lohany io boka miragna mivolagna andreo hoe misokatra ny fagnadediagna le fagnadediagna mibiagna fa le fermeture ny fagnadediagna tsy regninao aza ribribegna zay zala zay kazakadalenareo fa miala matoa zegny tolo matoa jeune zed regny nitsangana tsy anareo ny antariky ro fa ro ny tsangana aza mavandy azovy aminareo tamy député to tamin'ny assemblée 163 député nareo nagnaraka dia nataon'izy telo mianada Baba Clémence Lili Rafarala niala baka amy commune urbaine Tananarivo ro treky jusqu'à tamy sénat re
Tianareo jiaby nitokiko rô. Mamalia boka. Azovy taminareo. Azovy tamin'ny antokonareo tsota volagninao io. Nagnampy baba Clémence Lili Rafarala nandeha tamin'ny Sénat. Niravaka igny jirony akô igny. Nitariky igny. Gilet ino bidon jaune igny. Tahianareo. Koa izy babala. Anareo volagna antolona io tahianareo. Tamireo voadariko. Nisamboriny natreky. Ziska raha nabavy Clémence nitondra taketra. Tahianareo. Anareo volagna antolona. Mialatsiny fa tongoniko. Tsy anareo roe lata agnabony moto. Reraka ny Tananarivo. Agnabony moto mamitologno. Tsy anareo roe lata agnatin'ny 4x4. Ny jeune. Niegny tagnabony raha tagnabony korontana. Azovy tamin'ny antokonareo. Mivolavanareo tsota io niady ny tolona. Misy antokony agnampy zay tadego ny tolona. Babaka. Antokonareo zao nagnampy jeune tadego ny tolona. Ndraiky nafaty zanakany asidinay ralahinay. Aognatraka. Afidia vava. Miala. Fa eto kaza magnano be sermone aminaka eto e. Mipodiana amin'ny asanao taloha matsaka rano. Tsisy asa ratsy. Fa ny fikojakojanao izy matsara izy. Zo finaritra anareo. Ndraiky razana. Olon-drazana. Ray aman-drenin-drazana feky nitsangana hoe ambila député-nay. Bola tsy avijery anareo zala. Be de anareo ifofoagny e. Zanabaratra ho za. Kely antsy. Lambodi tsy tera manjary. Anareo boko vola hoe, fitsinjovagna amin'ny vahoaka. Député fidindro nde adosinareo. Ataova pénalisation. Ataova avertissement. Raha nitokony izy anareo jiaby miala. 163 députés ravagna miala. Fa anareo tsisy raha ilagna anareo. Tsisy. Tsy hitako ino asanareo. Lève les mains, baisse les mains, bla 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 bla, mitety télévision, mitety radio, mitety tsy haiko nino. Zegny asanareo. Mbola zay koa vahoaka magnapetraka fitombenagna anareo agnaby tobilondrana anareo. Zay ne magnefa tobilondrana anareo. Azafady, atsika kaza mifandrebireby. Anareo ny pitra baka amin'ny dinosaure politique reto. Anareo ne komandiny reto club 48 reto e. Mibaribary raha zegny. Mietsiky raha raiky milingilingy anareo milomay. Agny. Amorisy. Mietsiky raha raiky milingilingy anareo milomay. Agny. Dubai. Magnampipidady. Président. PDG. Président. PDG. Mipody bako. Nagnazy hoe. Nandezy hoe. Mon œil. Tiens. Aza rebrebe nga zay he. Anareo miala. Point. Par. Anareo koa matoky tegna. Ravagna zao ataova fividianagna député le plus vite possible. Ça se fait. Zegny raha mety ataoko e. ACC io fa ela. Anareo agnisan'ny taky fandravagna ACC. Anareo niany nangi hoe fa ACC zay hoe ACC zay hoe. Aza magnabady olo fa anareo ny bady. Isaorako atsika jiaby nagnaraka zisaka amin'ny farany. Engane samy agnano week-end tsika jiaby. Ampodiko ndraiky. Mini festival tsika 14 février à Paris. À Essonne Grigny. 91 350. 15 rue Fernand Lesseps. Manomboko niany. Nanomboko nomoaly. Jusqu'en 23 janvier. Anao koa vide billet en ligne par téléphone. 30 €. Du 24 janvier jusqu'à 13 février, 40 €. Sur place, 50 €. Ntsika jiaby zoe. Nitemy tsika deni
fifankatiavagna. Zegny ny safidianane le 14 juillet mba hagnaboaka fitiavatsika jiaby atsika. Fa tsy andeha tombokondry karaha zala amin'ny assemblée mipetraka amin'ny fitombenandroa izy na assemblée io nasiagna ralidity nasiagna supergli tagndreo tsy raha misy izy. Magnano velomatsika jiaby samy magnano weekend sambatra atsika tineny koa tsika fanojy koa tsy raha misy cas exceptionnel ambarako eto isan'andro engany ahazo fahasalamagna ny tsy salama ahazo fantanjagna ny salama itotribika atsika weekend ty ny ankalaza ny bonani association zay magnano ny any ndraiky mare mifalia amy ravoa ho atsika zay nanagna havagna losin-dragnahary miara miora aminareo zay ary miara miondrika aminareo velomatsika jiaby.